Біздің иске хәйлі олы, бигерек матур олы инде, шол матур матур апайдарыбыз менен үлебіздің бұрынғы орнаменттардан аляпыштар сегеп, кис ултырабыз, ошо мәсетебізге еріп, юма күндерінде ултырабыз, Аллаға шүкір. Бұна бұрындан қалған үлебіздің юлабызды тергезіп, әлі яңырақ қына үлебіз башлаған түркемебіз менен, бұна ошо бұрынғы сию үлгілерін тергезерге һәм бұрынғы күлдәктәрді тігіп кейек әлі деген ой менен жүріп башланық. Бұна біздің яқта Иске Хәлил ауылы ол бұрынғы ауылдар нишен сыйылда екен әлі білінмей, біліп те бітмегендер, келі ғалимдар да текшеріп қаранлар, бик бұрынғы ауыл. Біздің қабиләбіз әйлі ұруыбыз харт, ұраныбыз салауат, ағасыбыз терек, құшыбыз ақ құш деп айта тұрғайналар. Шының үшін өзімдің ақираттарым бенен салауат айтып, кес ұлтырғанда шыларды мұңлап ұлтырабыз. Әйдәгіз әйтіп алайық мәлі көмекләшіп. Түнне түн тұт намаз оқы, ертелі кес, шәфәбәтсі болы бірге мәхшәр күнді. Салауат әйт ешкендіріп неге көлге, салауатты күтәріс үл білдігідімен. Салауат әйт Рәсүліне ұлағайын, фарыздарын қылайық біл әр күн айын. Үмметіме насип болғын еннәтіне, біздің үшін келді Рәсүл білдігідімен. Әссәләму ғәләйкә йә Рәсүлуллаһ, әссәләту әссәләму ғәләйкә йә Хәбибуллаһ, әссәләту әссәләму ғәләйкә йә Нәбиуллаһ. Бұл әлікі тамбур сүйеуі кімдердір, тамбур інәһі менен кімдердір қол інәһі менен сиккен біздің яқтарда бізге көбірек міне ошо тиген қол інәһі менен тиген інәһі менен тігу еңілірек. Һәм біз өзібіздің шол түркімдеш қатындар менен қол інәһі менен сүйеуді яхшырак көріп шулай сүйгәбез инде. Міне Нәсимеге рәхмәт, ол түшелдіріктер менен қызықынып, түшелдіріктер әзірләні көп күн әйттіріп, туғандарына, өзіне, еркәләріне, һәм менә бізге лә ол түшелдіріктерді кияргә, кейге деп тәкъдим итә. Рәхмәт. Мин инде яшьтән инде ол милли киемгә кызыксына торғайным. Тәңкәләрді мына анан кайда күрәм, иске әйбердән күрәм, манда иске нидән түшелдіріктен күрәм, мә шуннан алып, йыйып килә идем. Бұны хәзер шундай дәртләнеп киттек, башкаларда шундай түшелдірік күргәс. Бездә түшелдірік дидәр инде оны. Шуннан кызымды да әлеп итеп, кайһы бер монда эштәрен үзем эшләй алмаганда кызыма әйтеп, бергәләп материал алып өр-яңынан, бұна шулай уның нәйен основания. Афарин инде, афарин. Эшләп кара фонда, бездә якта кара фонда булган бит инде. Кара материал алып, шулай итеп баштан нәйен эшләнеп, основания һәм сигатан әле башка. Таға башланық та, ерте башланық. Шынан біздің яқта қайхы көлдәктердің итек ұстарлы тегілген болған. Шо алдағы күндерді өйді бізге бір түтлігіне материалдар алып, шол өйді біздің бұрынғы бире ұйылдарым, әйсе ұйылдары менен шол көлдәктердің итек ұстарын сегіп, кейерге Алла берсе қолай насып етсе, ұшы ұйылдар менен де кетерге ойлайбыз әлі, ау болсақ. Әлі бұл біздің түркім яңғына ері башланық бір елда болмаған әлі. Шының үшін олай көп, артық көп іштеріміз де жоқ, но іштерге тырышабыз міне Аллаға шүкір. Балаларға мен міне өзімнің ең сәріме бұрынғы
баранга сигеу өлүләре менен алапкыз сигем 14 яшлык иенсәриме. Уйдым менә борынгы алапкызды кийгән бул тамбур энеһе менен кайылган борынгы алапкыз. Бул алапкыз 30-нчы елларда кайылган. Алапкызлар матур әйе. 35-нчы ел. 35-нчы ел. Инем белән бер елга. 24 ел алапкызга. Бына бит инде алапкыз. Шунан менә яңа гына Юлияга алапкыз әле тәүге алапкыз кайып каранак. Безнең Дуан районына хас алапкызларда күбәләктәр булган. Шул күбәләкте мин тәүге тапкыр Юлияның алапкызына кайыным Юлия алапкызыңды күрһәтәле. Бына күбәләктәр, менә бул безнең яктың күбәләктәре алапкызлар. Тәүге күбәләк шуның өчен безнең шу үлән ялан сәчкәләр арасында күбәләктәр дә үсеп йөргән. Дуан районы Итки Хәлил авылында борын-борындар апайлар алапкызларын вак кына сәске ялан сәскәләре менән сигелгән алапкызлар кия торганылар. Без һорайбызда ни яулай вак кына матур гына ялан сәскәләре төшерелгән. Уның берәй нәмәһе бармы дип. Шунан бер кис утыргандарында олашәемнең ахирәте һөйләй инде. Без сәндән кайтып килгәндә әй буена туктанык та ди. Ял итәбез дип кемдер һөйләгән булган инде. Шунан аряктан булан йөзеп чыгып киләде. Шунан килеп сыктыла, шулай итеп мөгүдене бөтә сәскәләрде элгән ди. Ялан сәскәләрен. Шунан ул сыктыла шулай мөгүдән һилкеп, ялан буйлап рәхәтләнеп атлап китте ди. Шунан бул ала сәй әйтә инде. Ала сәй менә ахирәт әйтә. Минең күңелемә шул тиклем шул күз алдыма килде лә кайткас сигеу халырга булдым. Дип әйткән. Нисе инде ул сигеу бит күптән булган дигәс, әйе ул электән килгән риуәт, мин шуны һезгә һөйләйем дип әйтә торгайны. Шуның өчен безнең Иске Хәлилдә һәм менә Дөнья Көнсагыш авылларында безнең булан мөгеренә эленгән вак сәскәләр төп орнамент булып тора. Шул орнаментты һәрбер хатын-кыз үзенең фантазиясын кушып үзен сәбидәй, үзен саматурлай, бездә сигеу өлгеләре үзелмәгән. Башлаган икән менә шулай буенан буена бер аерым сәскә юк. Үзе һырлап алынган матур вак бирәкле сәскәләр менән кигәндер әйбердәрдә. Безнең менә борынгы 100 еллык алапкызыбызда бар. 30-нчы елларда сигелгән тахтамалларды таклаганбыз. Шул тахтамалдардан карап, шуларды яңа материалга алып, шул орнаменттарды күсерип, айыбызда стар канат какты. Саф көйелем сәскә атты. Болындарында Өмейдәнен үтмен ұлдар ақты Ұндуға астар қанап қақты Саф бүйеуім сәске ватты Болындарында Ай, афарин! Қалай матырсыға? Біздің әймелерінің ердары ламатыр, қатын-қыздары ламатыр, көңіліміз ламатыр, ауылымыз ламатыр. Біздің башымызда қия-тақиялар бар. Ул кыя такыялар дип тә әйтелгән һәм башлык дип тә әйтелгән, хатын-кыз түбәте дип тә әйтелгән. Уны күбрәк шулай кыя алып, тар гына әйтеп, өстеннән яулык менән ябынгандар инде. Бына Рәис апайныкы борынгы сай итеп эшләнгән. Менә яңасак Фәлдәүсә апайда менә яңа итеп эшләнгән. Юлияле, Нәсимәле күлмәгенең төсе менән яңа итеп эшләнгән. Минең такия инде шулай үзем кайгам да үземсә оқшағанса үземә шулай эшләгән. Безнең якта шулай яулыктарына эсенән фәкать баш киеме кигәндер. Сәс тулып тормаган өчен, сәс күренеп тормаган өчен булган инде ул. Ул кәмзүлдәр кигәндер. Кәмзүлдәрнең формаһы, тегелеше төрле-төрле булган. Ул материал алган икән, электән килгән хәзер дә бар. Материал алган икән, ул кәмзүлде балала кейгән, авырлык катында кейгән, тулы кәүдәле кат. Кәмзүлдең менә ошо салгыын менә шулай кыя итеп эшләгәндәр ике яктан да. Уны менә ул әйтеп каплап куйһаң, матур булып күренгән инде. Әгәр дә булай итеп кия килһә, артка гына семтеп куйганда шулай киеп йөргән. Элекке кәмзүлдәрнең менә шулай итеп кыя үз урындан
халынган тасмалар. Булар фәкать безнең төньяк-көнчыгыш башкорттары апайларының кемзелләре. Бездә күпселек апайлар ак яулык менән йөргәндәр башларына. Ак яулык ябынгандар, ак сафлык һәм паклык билгеһе булган сывар, теге кара яулык менән йөрмәгәндәр безнең якта. Элек бисәнгә лә шулай эшкә лә шулай йөргәндәр. Ә без менә элекке ала шәһәрдән калган француз яулыгын хәзер ябына бездә ул француз яулыктары байрамдәрдә, һабан туйларда киябез. Ә болай сәхнәгә киябез. Ә болай бездә шул ак яулыклар. Иң матур ярларда хайлап кына, яшәйек дөньяла хайрап кына.